Ҫитес ҫул вӗҫӗнче республикӑри троллейбус паркӗ 76 процент ытла ҫӗнелет. Чӑваш Ен 2024-мӗш ҫулта тата 92 троллейбус туянать. Ҫак Дом ПНЧ-РФ пӗрлешӗве кӗрекен инфраструктурӑллӑ облигацисем проектсене укҫа-тенкӗ хывакан ятарлӑ обществӑпа республикӑри транспорт управленийӗ килӗшӳ тунипе пурнӑҫланать. Чӑваш Енри транспорт управленийӗнче 288 троллейбус шутланать. 2021-мӗш ҫулта 68 мӑйракаллӑ техника кӳрсе килнӗ. Кун хыҫҫӑн троллейбуссен вӑтам ҫулӗ 12-пе танлашнӑ. Кӑҫал республикӑри хыснапа тата 21 транспортлӑ пулма килӗшӳ тунӑ. Ку техника ҫитес ҫул килмелле. Дом пӑнчӑ РФ пӗрлешӳ инфраструктурӑллӑ облигацисен тытӑмӗпе Чӑваш Ене 3 миллиард тенкӗ ярать. 92 троллейбус туяннисӗр пуҫне тата укҫа-тенке Шупашкарти троллейбуссен ӗҫ-хӗлне тимлекен пӗрремӗш подстанцине ҫӗнетме яраҫҫӗ. Республика хыснинчи кӗмӗлпе тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти сакӑр подстанцире телеуправлени тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен троллейбуссен пӗрремӗш партине ҫитерессипе килӗшӳ пулӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе ҫитес ҫул тата 40 транспорт килмелле. 2020-мӗш ҫул тӗлне троллейбуссен вӑтам ҫулӗ 15-пе танлашнӑ пулсан, 2024-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 4 пулмалла. Алина Сусметова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.